Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok. Okay, all right, wun jo ma Kenya otyeni ni. Otyeni ngo? Nino me Easter tin ke jo matin no wa yin Muslim bene gitye Kenya Ramadan tye ka ramo dano Kenya ma konye tye. By the way, tin abino mere ma noko mukene pien atamo ni pien cawa dong ocito en oluto anongo ni pire tek. Wabin kit pi dakika apar keken nongo lutoba obino ka eni but kit ma wakuro dano bino ni wer moni ka eni anongo wer mamit adada kong atamo ni omyero ajwat en aye ma pud wacako program acaka ci kit ma wakuro dano bino ni wek awaco gin moni acel aryo ci wawot iwinyo wer moni iri kany. Producer like Major Labuli. Hello. Producer like Major Labuli. Hello. Make we run it Easter. The chief music. Make we run it Easter. African born. We go. Nino maber kuman myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa joni. Balala myero okel ribbe i kinwa. I kinwa Nino luo. maleng kuman myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa joni. Parwa myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa luo. Lutino Acholi mi Adelaide tino gure. Ka kwero Easter. Lutino Acholi mi South Australia tino nyuto margi i kom lala. Lutino Acholi mi Adelaide tino gure. Ka kwero Easter. Lutino Acholi mi South Australia tino nyuto margi i kom lala. Lala tino cewo eno ba lala. Omiyo wan akwero rwota tino cewo eno ba rwota. Omiyo wan asobre lala tino cewo eno ba lala wa. Omiyo wan akwero rwotwa tino cewo eno ba rwotwa ba. Omiyo wan acelebrate ataro ne otamo ni eneko Yecu woko ba. Aha Lubanga wace ataro ne otamo ni eneko Yecu woko ba. Aha lala wace ataro ne otamo ni eneko Yecu woko ba. Aha Lubanga wace ataro ne otamo ni eneko Yecu woko ba. Aha lala wace ya Rwot myero okel mara lice pa Rwot myero okel winye lice pa Rwot myero okel mara i kinwa. Lice pa Rwot myero okel mara lice pa Rwot myero okel winye lice pa Rwot myero okel mara i kinwa. Omiyo wan lwak me Adelaide tin wagure pi kwero nino man. Omiyo wan lwak me Adelaide tin wagure ka kwero Easter. Omiyo wan lutino Acholi tin wagure ka kwero Easter. Omiyo wan lutino Luo tin waribbe ka kwero nino man. Nino maber kuman myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa Acholi, Balala myero okel ribbe i kinwa. i kinwa Nino Luo, maleng kuman myero okel kuc ada i kinwa. i kinwa Acholi, Parwa myero okel kuc ada i kinwa. i kinwa Luo. Lutino Acholi me Adelaide tino gure ka kwero Easter. Lutino Acholi me South Australia tino nyuto margi i kom lala. Lutino Acholi me Adelaide tino gure ka kwero Easter. Lutino Acholi me South Australia tino nyuto margi i kom lala. Wadwoko bot pwoc pi yubo yub man. Lutelawa, wadwoko bot pwoc pi yubo yub man. Lutelawa, wadwoko bot pwoc pi yubo yub man. Aha, chairman wa mi South Australia, Tabalunge, jol pwocwa. Deputy ne mi South Australia, Otamule Joliet. Mm, Secretary ne mi South Australia, Okene Yovan jol pwocwa. Lawi monwa mi South Australia, Jen Juma mama Aiwe, iya tin yom yom mo ba pineno Aiwe, iya tin yom yom mo ba pigurwa. Aiwe, iya tin yom yom mo ba pineno Kong wek odano odano wel dano aryo adek angwen abic mo ci waneno ngo ma tye. Yub tye matitidi mere nino matin-ni ineno ma kicoyo ki nino matin tye ni ngo. oroto wamito ngeyo ki tung boti kenyo nene icoyo kenyo ni kit ma Easter tye okato kwede in ma kono nongo ce pe inongo cawa me camo Easter bene co mono kenyo ni pe inongo cawa me camo Easter wek nongo wacito waneno kit ngo miyo ti wek Easter pe okato maber but dwonge angeyo ni Easter okato ma wa wa bot pol dano ducu kacel acel kenyo. Gin ma tye me nyuto bot gin mo ayubo gin mo matitidi ka en just a very small clip mo keken amito lok iye tin wek nongo oroto dano obed ki ngec ngo ma tye ka timme kwene but wer ni ma tye kare man the jeep music eno man oteka eni wer manyen pud bene okato ma pikipiki okato me tin-ni ka ineno mot jo mukene pud winyo tyen me acel calo an bene wer ma pud tye ka koko eni oa ki bot ladit the jeep eno wek acak ki i acaki kikome pien ngeyo gin manyen gin manyen pire mit ba. Ka okate i kom nino ma ikome kede nino Easter kodi eni man eni jo me Australia ne ca ma ocung inge wer eni matek ateka o. So gin mo okwo dano mere ni wuwot ki yengo wiwu ange Easter okato maber ka pud kwete mo odong ki arege mo odong ma ite ite cupa neno ni iywayo cok inget gin otir iwot imato pien boko lok ma tye ni pi jo ma pe ocito ka namo nongo jo mukene nongo gubedo gang tinni pe gukato ka mo gubedo mere mot ni a wot wot tutwal wa koni nyono ngagi kutyeno tyeno ni nongo pe ber so gutamo ni gibed mot gang ci an awaco ni hmm an mere atye i kin jo mubedo gang mot tinni pingo pe dong wan waboko lok kacel ka en-ni wek nongo waneno kit ma otyeno ni woto kwede pien ka wabedo waboko lok kany ba ca mukene bene wa enjoying loyo wa jo mucito ka yenyo lok kwede kun gigoyo wigi ki cuba kuca ngagi but power ingoto ci nong ler ka mo eni mere inge wot i kin dano ca mukene ijwane i kom ngat mo pud pe olwoko wa yang ci idwogo ki icilo ma pe ia kwede gang but Weng en oyabo camo kwo eno. Gin na tye mere keken pi in ma itye pe ikato ka mo tye ni Easter tye okato ningo eh? Ci wok ma itye i kin dano nongo itye bored ca mukene itye ka yenyo cimmi ka ineno ni o i kom video eni ma watye goyone kubedo ni nen ni ibedo kedwa kany liking wacito kong wawinyo wer ai bot The Jeep Music eni ki i acakine ci wadugo ka eni ki ngo ma yubo piwa ka eni waboko lok matitidi ci ol to weko wanino ma cwinywa opye. African born, we go. Nino maber kuman myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa joni. Balala myero okel ribe i kinwa. I kinwa luo. Maleng kuman myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa joni. Parwot myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa luo. Lutino Acholi mi Adelaide tino gure. Ka kwero Easter. Lutino Acholi mi South Australia tino nyuto margi i kom lala. Lutino Acholi mi Adelaide tino gure. Ka kwero Easter. Lutino Acholi mi South Australia tino nyuto margi i kom lala. Lala tino cewo eno ba lala. Omiyo wan akwero rwota tino cewo eno ba rwota. Omiyo wan acelebrate lala tino cewo eno ba lala wa. Omiyo wan akwero rwotwa tino cewo eno ba rwotwa ba. Omiyo wan acelebrate. Inge ngat mo oboke yang ni langolo, jo ma tye langolo gimyelo nen calo giloyo aloya pien center of gravity ma megi tye wa malo ma ineno ka giyengo ngutgi keken giyengo loyo wa jo ma tye ki tyeno weng pien nga gigoyo ma yengo ma yom ayoma ineno mere keken nongo gene tye wot maber. Now wun me South Australia eno pwoc keken botwu pingo ma wutimo oweko wer eni tye okati woko eni. Gure ma mege ma gure kacel oweko wer eni okati woko lipilik mamit mada ma en the jeep eno the jeep music. So kono wacito waneno anga ocoyo comment kany kite Easter tye okato kwede pi jo wun jo mucamo Easter FIFA favor ayaya Easter brother happy Easter kom lok angeyo jo mukene gubedo i cawa adi anen kong jo mukene odong ki dakika maromo ne calo 13 keken wek nongo gukal Easter dong gucit i Easter Monday. Jo mukene gubedo calo en jo ma Australia eno nongo dong gitye dong gubedo Easter Monday dong pien gin dok gitye anyim tutwal dok me cawa but bote ka eni awaco wa atye aromo waco iya happy Easter pien atye i cwiny dyere kikome man bote kany odyeceng me cawa abiro ki dakika 48 gubedo bote kany me odyeceng man eni kom nino Easter kikome bote kany wan wadong cen manok en nying meno aye odong cen wek idongo cen cawa mukene but pe balo Wan watye i kom nino i kome. Happy Easter. FIFA favor. Oh, itye nining? Yeah. Apwoyo cwaka mina i happy Easter eno. Bot in kenyo kono. Okato nining onyo tye ka kato nining? Ange dong cok kato ka pe gin mo odong matitidi ma wek dong okat oko lipilik ci dong wek nongo nongo ikato Easter Monday. Pud dini bene pol countries polle ducu kacel acel inongo ni Easter Monday dano pe cito ka tic pudi except ka itye tiyo tic mukene ma nongo essential worker gini ci nongo ol to ca mukene imaro dok dong tic but ka itiyo ni government workers nga gini imaro bedo gang bene. Mar bedo gang Easter Monday ma pud nongo it's a long weekend ka icako Easter Friday then Saturday Easter ma nongo tye Sunday ma tye-ni then Easter Monday 4 days eni me bedo gang jo mukene ma komgi wac bedo gang nongo ange ni gingamo angama but eni is a time me enjoy ki family bene en ma nongo itye kacel ki jo ma megi in kong ma ityeno cen-ni Wabino i program kwede eni waneno wanywako me tam waloko waboko lok co ngo ma tye kite Easter okato bote kede kenyo. Now ingeyo jami ma timme but lobo mapat i kare me Easter dano yenyo cente dano timo ngo pinge nongo tek. Now kong wacito kong waneno gin mo matitidi kany pien gin mukene tye ka timme but lobo mukene nongo pe wangeyo. In ma ca mukene ce itye tung jo ma tye Congo wek acak ki bot jo ma tye Congo something came to my attention jo ma nongo gicito ka mining ka golo man gold ene kono nga gi diamond gi nga gini they are at risk actually gin mo acel anongo ka eni nyo an ma adwaro yo gini wangeyo kit ma yo twomo kwede ka ce inen i tongo ki kweri oro cwako i kome me roko gital neno twomo ka ca twi twi ci aneno gin acel ci atamo hmm, this one is quite similar to what I've been doing but this one except this one ni dano adana aye ma nongo pe dok obedo me yomcwiny but amito kong nen kong what people go through me wek nongo take care of their family ma ca mukene pe bedo yot ocel ci wanen kene waloko iye pien gin Ah, vraiment. We, maulize kule, maulize. Asante watu wale. I guess when they say that is it said they're over. I don't know the language also kind of confused me a little bit, but it's something very very. They're happy doing it. Ka iwinyo mene igi yom ka gitye ma gitye timo ni ka ngat okati ki gin I was like cwinya gone lipim girom kati weng tye eh but eni kare man me Easter ni ka onen family ma tye ka cane kodi eni en omyero waminigi woro. Now ka in latin ma ce itye kwene itye kwene ineno dong ki wa i bar tin pe okelo moni badi ingeyo ngo ma bar timo nyo ngo ma mar timo ko neno ke tic mogo ma dano tiyo i but lobo mapat but ki tung boti kenyo kono tic ma megi tye wot ni ngo eh ange gang tic mukene keny ma padi padi mistreatment mogo tye ngagi but eni kare man me Easter ni ka okelo yomcwiny kuman oluto in mukene ma ikwero Ramadan bene angeyo ni nongo i kare ma kit man nongo otye ma yomcwiny ma bed tye we reflect back on ngo ma watimo bene ca mukene kit ma myero wagwokke kwede wunu eni ni man mere just one clip ento myero abin acere ki wun we eno wa bot the G bene pud peya otum by the way ma atamo mere wabigoyo win mere wa snipping wangolo manonok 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 tye wot kwede but gin omiyo awaco bene ange ni wuneno lakwed ngat ma doro layub ma lakwed ka tin kom en peke. But an atye ka en aruko war ne war pa nyiri pek pek mo ma pe tek ma anongo ni olo to ka aruko gin aywane kede mo mot but bear with me wek wacit anyim pien inge war mapek war ma pe ces tye ni ca mukene yeli ento olo to aneno atye yure kede mo beber pe gin pe dok rac pe dok rac tutwal now Pingo wek atin lakwed pe ocito? Angeyo ni jo mukene obedo lubo program ne anen odiechieng. Yub mo acel obedo tye tin wa i tung lamwo ka ca i Paluga man bot jo Owolo ki Nyoyi. Wun mo Owolo ki Nyoyi kong wuwacce kit ma gin owoto kwede. Man Easter Football Cup ma obedo i Paluga ma jo mukelo Ben Koloni lajok Industrial Park ma gin aye gukelo yub man me odilo tin-ni ma jo ma tye i pal ogar tin gubedo ki tuku madit adada ma kibedo ka streaming actually i tar pa luo kacel ki lakwed ki profile ma mega bene obedo tye ki profile pa ladit Diben ma obedo tye in ka ce ineno ilubo lok me odilo cit inen kit tuku ca owoto kwede tuku ca obedo tye malyet mada ma An bene en ki nino abali, anino dok ci ocikato, pe angeyo anga-gi mugoyo ngagi-ni. An ao i camona aneno gitye tingo kap, ci nyinge bene dong ocito ka ruca. In ma itye wolo ki nyo inene iwaco i kom ngo? Tukone obedo ni eh, tuko obedo pol kare obedo ningo? Angeyo tuko nga obedo tye mapat i kin piny ma pe angeyo pire. Cona mo kadi dong angeyo kit obedo kwede. Easter ka obedo pol kare wiya po ma atye gang onongo watuko odilo en kare eni kiyubo calo Little League nyo jo ma Sub county nongo giyubo man parish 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 ci girubo giguro wigi kacel gitingo en cup eni ka ineno yo bot kenyo mono bene cona pire ka irwako nen kong kit obedo kwede Easter tye kare ningo bote kenyo pe ikobe kenyo wacito nyo Nino maber kuman myero okel kuc ada i kinwa. Palala myero okel ribbe i kinwa. Nino maleng kuman myero okel kuc ada i kinwa. Parwot myero okel kuc ada i kinwa. Lutino Acholi me Adelaide tino gure ka kwero Easter. Lutino Acholi me South Australia tino nyuto margi i kom lala. Lutino Acholi me Adelaide tino gure ka kwero Easter. Lutino Acholi me South Australia tino nyuto margi i kom lala. Wadwoko bot pwoc pi yubo yub man. Lutelawa, wadwoko bot pwoc pi yubo yub man. Lutelawa. Wadwoko bot pwoc pi yubo yub man. Aha, chairman wa mi South Australia, Tabalunge jol pwocwa. Deputy ne mi South Australia, Otamule jol lyec. Secretary ne mi South Australia, Okene Yovan jol pwocwa. En awaco pi gure eno bene in ma itye tung London. Angeyo jo ma London gicamo Easter ca dong pud dong loyo aloya weng dong. But watye ki wer mo bot jo ma i bot Australia eno, jo ma tung Australia, Southern Australia gin wer eni tye ki yo pe gin. But jo ma London angeyo ni Easter jo ca pud dong camo kwo. In ma itye tung London angeyo ni cawa ni kobedo cawa adi bot kenyo. Nongo pe bor twal pud bene. Nyo ka pe giune pud nongo bene gitye pud i yub kunu. Jo ca ka icamo Easter. But in ma itye tung kunu kong niang mo mono kit ma gin tye wot kwede. Namba cim mo tye piny eno. Namba ni en ma wek call us slash in WhatsApp ene. Ka itye tung London nyo ka mo keken ka itye iye ma itamo ni Easter ma megi pire tek myero dano onge pire kong mono kadi jwat acim ka awiny kong waci mere kenyo ni namba en ni +1 801 970 2410 eno ni ci wek nongo wange kite Easter ma mege okato kwede. Ingeyo ka wadok cen manok kong wanyono step acel aryo ma wadoko cen ka wawinyo kit ma Easter ka obino kwede kit eni bot bot kany aneno dano wa Easter bunny gikano ga calo tong gweno nongo giketo tye in form of tong gweno. It's not really tong gweno kite gire kene but lawor aboko tong gweno moni bene an angeyo ni kiboko aboka but en acamo ne bene pien pe kiwaco kono gin but kikano gin mo ci iketo kono ngagi iye kendi ci kikano ci dong lutino cako yenyo i kin piny ki ngagi so ki tung botwu kenyo kwene bedo nining tradition ango ma dano yubo pi remembrance me nino eni pien pire tek dano onge kit ma gin ingeyo Ka iporo kit ma but lobo mapadipadi tiyo kwede madok i lok me kwer moni ka obino, ka wa tye tutwal tye pi Easter ki Ramadan Ramadan gire pe angeyo kit ma kwene bedo kwede an awinyo ni weda gini ka kico gico ki wango ki otyeno ka kicako cam ci gicamo kor breakfast, lunch bene bedo tye ki dinner bedo tye kene cawa abongwen me dyewor ci gicamo mere dyewor bene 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 ci dyeceng nongo gitye fasting kit ma winyo giwaco kwede but ki tung bot in i kare eni-ni kare eni-ni me kwer egi-ni weng manene ma in itye ka kwerone tradition ango ma in itimo nongo pi kare ma kit man? Co pire kene wek nongo wanen kit ma gin woto kwede bene. Um, wek atim kite ni kong. Angeyo ni pe acwalo link eni ni bot dano mapol kene wek anen kong kit me cwalo link eni bot jo moni ka eni wek gunen kong kite kite botgi nongo tye ka wot kwede kit ma megi nongo tye ka wot kwede. Pire tek, pire tek ni gunge guwacciwa bene ki tung botgi. Ka ce akwanyo link eni ki kany, acwalo ocito botgi o direct. Hold on a second, hold on a second. Ingeyo gari mene ka idiyo gar ka eni gar pa munu eni wek iwoto ki jara. Nope, not that one. I picked the wrong one, but tradition ma mego, tradition ma mego ka ma in itye iye tye ningo? Wac awiny, wac awiny, wac awiny, wac awiny, wac awiny, wac awiny. Wek ayab ka eni mukene ci aket gin ka eni. So namba cim eni ma oneno aketo ka eni pire tek kwanyo igo kene direct ci wek wanen kit ma boti tye ka wot kwede pien cim eni kene ma wayabo tye twolo. Acel ma tye i wire ki piny eni ca gwok pe romo nongo cawa me me goyone i cawa-ni pien ladit-ti bene tye i yo gubedo tye ngwec me dok gulu gubedo ni ngwec tye muketo kome omin woko but an atamo ni abin amak cinge ka eni kong pien pire tek ka ni wacung kacel ka i kare ma ngat mo tye timo tung moni ka in ci atimo tung kaca ni ci ka nen wayubo kuma eni olo to bedo ber bedo ber ka inen wayelle kacel ki reni so Link ma tye ka eni ma tye ka distributing ok wek anen kit me bayo link ma ocit woko kong kit ma wek adwok wer owot ki koko. Nino me kono balwa, eni nino me ribbewa. Nino me kono balwa. Nino maber kuman myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa joni. Balala myero okel ribbe i kinwa. I kinwa Nino luo. maleng kuman myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa joni. Parwa myero okel kuc ada i kinwa. I kinwa luo. Lutino Acholi mi Adelaide tino gure. Ka kwero Easter. Lutino Acholi mi South Australia tino nyuto margi i kom lala. Lutino Acholi mi Adelaide tino gure. Ka kwero Easter. Lutino Acholi me South Australia tino nyuto margi i kom lala. Alright, now wer ni oko dong wa i agikki ni eno gin ma pire tek na atemo olo to wer ni kit ma Rwot wer ocwalo ko direct bot an ni omyero aol to pi nino ma tye ni dano owiny pi wer eni. Wer ne pe ogik bot jo me Australia keken pien Australia gubedo gin gukato tye Easter Monday dong gubedo ni. Angeyo ni jo mukene bene weng pole jo ma tye i Uganda, jo ma tye tung Saudi, jo ma tye tung um, ma gitiyo ki time time frame mo gilwongo ni ngo mono? I, I don't know. I don't know. Calo bot Los Angeles time no pud watye odiechieng bot okene. But jo mukene gubedo okato cawa angwen, I mean dakika angwen gubedo ni. Mano inongo ni gitye i Easter Monday ki dakika angwen gubedo ni. But ingeyo ka ce in cawa mukene tuko tuko bwome bwome wer ni weko bene uh, wiya po i gang mukene. But abedo ka nenone mot, oi jo mukene timo tim bwome pe calo dege adega dok bidiro. Um, ka wanen, kong wanen kong gin ma ngat mo otimo kom, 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 kom lawote moni kany ni. Uh, tye ene, wek aba obin kany. Kong in, inen kit tim, kit tim, kit tim. Wek acak. Eni ka pe ngat ma degge adega, in idonyo i gin me coro gin me gin me coko groceries eni ci ocoro in aye icito ki twon ngwec eni wek icit i anyway eni me atam ni kong opo wic bene i kare ma onongo pud watino walore ki ma kilwongo ni alugulugu mono ma kipayo yat ma tye round kipayo tye round ci kituco iye kirwako kor ci kikubo kine lakit ma ci walore kwede. Ka ngat ma inen cwinye gung i komi, ka olori ci cori ka mo ma in icito ci rwako wii te okuto. En kit ga kore ni ca mukene pe ber twal. Otuk tuko ma kun olo to ngat acel pe dok ki lero wiye ca mukene. Now, ngat atye waco wa wa ladit ma lakwed TV ma en ladit ber neno. En tye yo me cito paco wa ki lamwo ene paloga ya wolo ki nyoy. Tuko mubedo wolo ki nyoy obedo lyet mada. Ma abedo aneno bulu jal owe mo tye dongo boco i palo gar pe angeyo pingo. Owe wa yang ki lok me tuko odilo ka pe gin muloyo nongo ni polle gimaro goyo dano ki odilo wa konyo bene pien joni bor ka ocako yoko odilo yako i wigi yako ayaka in aye piny kany ibedo angiyo angiya mere ma nongo oketo giyako i wigi paka naka wa i gol. Awobe ma tye dongo boco pa Luganga. Gin omyero kong wanong jo pa Luganga myero kong gutuki yo me tung pa dega ca. Pien awinyo me yo tung pa dega ca dano dongo boco aboca mere ber ca gilaro kono ngo tung malo kuca. But anyway, tuko ca mukene pe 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 size gina but jo ca tuko jo ca tuko maber adada. Um, kong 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 nongo wacito waneno. Uh, Pi nongo tye atamo abin kong oluto wek jo ma pe gucito woko ka camo kwo ka banga ora woko ni wabin waboko lok ka eni. An ca omera ocito ka tumo nyo tutwalle wer ca atamo akelowu ci ka nen kit ma wer bene ocito ci tumo gubedo ni nongo bene an kany onongo acomo bwoma ci omera ongwec but ma pud pe aa ki kany. ma pud peya ka aa ki kany nge ka aloko adwoka i leb pa dibo ni pud pe aa ki kany jo gubedo man dong leb acel wa tung kwene wa tung botwa kuca ma pud peya aa ki kany nongo oto wek ange ki tung bote kenyo kit ma Easter tye kato kwede nyo kit ma Ramadan tye kato kwede pire tek oto wa nywako tam i kinwa wangeyo kit ma kwo tye wot kwede so pi just a very small advice Pi jo ma onongo digi ni giromo dok i gang tic but I don't think digi dano dok i gang tic digi Easter Monday nongo pud dano tye bene raa bene hangover pud tye pi tin-ni now gin dong tye pe ci cam dok okato pien jo kon gigeno nongo en nongo cen ma igwoko dano cito imatte licame limwote nga gin dong dok i gang tic keken bene doko tek pien olero bene tye i wii idok i gang tic anga gilero i wii so nen ni olo to you take care of yourself pi kare ma kit man wek nongo olo to ka ce inen ma gin bene in bene idok nongo kwo medde maber watamo pi anyim pa lutino pi jo mukene ma pud lutino megi nongo lutino pud nongo tye i gang kwan nga gini dano pol kare wigi wilo ka lutino tye i gang kwan nongo ineno giculo school fees weng. Gicok dwogo dong gang. Lutino ene olo gen twon lukolo mo ka gudwogo gang kon bene olok komgi keno bene pe wacce. So let's just be um, ki cwiny i komgi ca weng gunene olo to ngo mukene what's the next plan for next term for next year for 10 years to come ka i planning o weng everything will just fall in place calo nyo gari eno no pire tek no pire tek adada so um, Dwan boy tye dange woko kuca. Cawa me otumuna wa abia loko dakika 15 ba aloko dakika 30 dong kulu obedo ni. Ci nongo omyero angwece kany ko. But yub ma wabikelewu digi-ni ka pe gino mo cabit ni ma wabicake-ni wabidwogo kany ladit Ben ka inen wayubo ga mukene maber pi jo ma nongo gubedo ka cung i komwa i lok me yub me kamera pi lakwed. En aye pe wagiko kadi bed wacito gano ocito ci giko licuk calo gin acek ento pe ogik. Dwe me adek ene Angeyo pol dano obedo ka neno an abedo pe ka eni okulu pi dwe me adek mukato-ni oko cucoko lung two man obedo pe. Angeyo lapeny obedo tye mapol adada nyiri ocito kwene man dong opoto olal oko man dong otime nining so ngo ngo mutime ni eni wek amini dong updates officially botwu ka eni wek wubed ki ngec i kom ngo mutime madok i lok en me family acel eno. Akwanyo kare me gwoko neno ber bedo pi famili bene madam ma mega kome arem obedo tye ci daktari gucito guyango gukwanyo ngo moni marac guketo maber ne gutimo nining ci olo to alokaloka tye kabedo weko dong olo to adwogo obedo ma ineno bene gin olo to abwonyo man eni ngo muweko an abedo pe pi cabit adek kulu ni and now ka idok tung bot ladit Ben bene ingeyo kiwaci gine tine ka ce onen otye kacel ma otyeno kacel ka inen tung cel nongo ngat moni peke ci ca mukene cito bwoyo tung cel-lo bene ci kite an kom an obedo peke bene ladit bene oyelle otute dok otiyo matek at this capacity me neno ni i lifting imede ki tye anyim but ocito ci diyo en manok inen nino mukene kalo oko cabit mukene nongo okalo oko pien ga mukene nongo ki tung bote kany myero nongo adir ki tung bote kany ci oti tung bote kuca ga mukene myero odi ki tung bote kuca ci an ati ki tung kany ni ci an koma an obedo pe an pi cabit maromo adek ocito dwe bene kulu angeyo jo ma tye lubo tara pa Luo show guneno bene koma kur pi cabit maromo adek. Aneno pi peko ma obedo tye tung bota kany but kobedi nong ga weng tye maber madam tye maber latin tye maber ga weng dong odwogo to back to normal ci atamo ni adwok wanga cen botwu ka eni olo to bene pi jo ma gungeyo jo ma gungeyo guketo en ni weng obedo i cwiny adwoko pwoc botgi pien kwo wi lobo ni ca mukene in keni pe iromo tyekone but ka inen community ocung i kom in guketo in i lega bene gutamo piri gone cim gimini tam ineno obicang alokaloka bene tye jing cwinyi eni miyo courage bot ngat moni me cito anyim kadi bed ni onongo ca mukene ineno piny nongo tye ka doko tek. Gin ma awaco bene ka ce inen gin mo tye ka diyo in ka itye ki laremi mo keken ngat mo keken ma itye kwede go cim bote peny tam ki bote not necessarily dano igo cim bot ngat moni me penyo cente ni akonya ki cente ma kite ni. Gin ma pire tek ma cente ca mukene pe romo wilone, tam ma imiyo ki ngat moni, lok dogi ma iloko ki ngat moni ma ki i cwinyi pire tek loyo ca mukene cente ma dano tamo ni ka dong apenyo ngat moni pe omina cente ne nong kony pa ngat eni pe bota pien nongo pe okonya ni no. Ka inen ngat ma itye i peko gone cim lok kwede. Ngat en i kom ngat dano ma mege eno en i kom laremi i kome eno ba laremi ma peko opoto i komi cwalo cene keken bino boti jo mukene mistaking ni en i kom larema pien okonyo an ki cente i kare ma gin no cente pe ca mukene cannot solve everything but ngat ma inen gone cim nyo bino boti miyo tam boti lok kwedi wacci ngo ni Directing in i kare ma nongo oneno in itye ki peko nga gini these are the people ma ineno ni ibedo cok kwedgi pien ma jo gube ilo in bene icito malo. So amito apwo jo ducu ma gubedo ka lok kweda ma gubedo ka gona cim ma gubedo ka cwala text message gubedo ka keto an i lega gubedo ka keto an i cwinygi i kare ma kit man ki family ma mega adwoko pwoc botwu matek ateka. Pien pe anongo cawa pud me lok kwedwu. Pi man atamo ni abin tin-ni pien koma bino kena pi nino Easter ni bene tye nino me pwoc, nino me yomcwiny ci omyero awacwu bene yomcwinya me nene ngo ma atamo myero abin awacwu tin officially apwowu tin officially angeyo ni jo mukene pe gubedo ka paro bene aparo kulu but in pe ibedo ka paro bene abalo ko an agire abedo ka paro wun pien angiyo nongo kadi wun ka en alok ki dong jwi atamo ni aa man dano wigi wille ka ma nongo en man ka adok ma naka acako ki kwene ci adwogo bene anongo ni aa cakone kara pe tek en kit adiyo jwi ni adiyo en bene ci gamo bedo kawa ci bene adiyo bene kumene ci anongo adwogo bene ma iya yom tutwal iya yom tutwal me dwogo kedwu angeyo ni pud dong wamedde me cito anyim ma ka nino mo keken ma aneno ni nongo gin mo tye me let you know ka inen kwene ka ma romo awaco botwa angeyo meno obedo a draft jo mukene pe ongeyo angeya kulu jo mukene tye for the first time me winyo gubedo ni ya myero obedo pe ada ngo manok ci okay en gin myero obedo pe yen kare lok eni eni but obedo atura bota bene ci oweko bene arweny macalo pala ma kele ci dong adwogo bene adwoko pwoc bot in. Yeah en kit ma atye ka waco kwede ka ngat mo keken tye ki peko mo keken the first thing ma ineno romo timone pi ngat eno ni lok kwede. Topics mogo ma kikelo i tero pa lwor i Lakwed TV tye topic ma pigi tego tutwal ma ka ibedo ka lubo me cabit adek mukato angec inongo ni topics mubedo tye ma ladit-ti bene obedo adorone kit me dongo lobo Acholi ngo ma tye ka timme i lobo ma megwa ngo ma tye ka timme i kom jo ma gudwogo ki i lum ma kilwongo ni returnees kono ngagi eni. Nyo leb dok gilwongo mere kit mo keken. What are the effects kit me bedo i kamgi ma mego Rosalva oloko mabic adada ma ka in iwinyo ma angeyo ni cabit ceng adek ma bino kom mege kong bedo tye ka eni live nene i ceng adek manyen i ceng adek ma tye ka bino eni ma dong tyen ka dong gin ka itye ka dong itye i Monday kobedo ni nongo ceng adek ma nongo odong ceng aryo dong keken ni. So i ceng adek eni ma tye ka bino eni ni mego Rosalba obibedo live in our show ma in nen ni pe keng yub pa mege ma tye ka bino ni. Atemo pire tek myero abin a mentioning this also pien ka ineno mot ngo ma tye ka timme eni weng is like a, um, a continuation of something ma dong otimme maybe 10, 20 years ago or 30 years even. Ci nongo pud tye ka the effect pud tye ka going on. Then ka inen mego obino waloko calo wan leb, waneno ngo ma pire tek ma myero gitim wek ogik gin ca-ni ma tye ka timme-ni, ogik can ma tye ka medde, ogik peko ma tye ka nya i cing dano, ogik dongo lobo ma pe tung botwa kuca-ni wek olo twal alokaloka obed tye. Ci inen ni iyubo lapeny ma megi, yub lok dogi, yub ngo ma in itamo ni myero iyub maber me penyo mego pien kome bedo tye, wamiyo kare mene ki jo ma tye woko me goyo cim dano aryo adek mo me goyo cim ma nongo iwaco ipenyo mego direct nyo iwaco tam ma mego direct i ceng adek eni wabinongo kare ka pe gino mo wek dano wabed more interactive wek nongo waneno kit ma show ni woto kwede. So but for the meantime gin mumako ita ma mito a mentioning bene lok me suicide rate tye ma ocito malo nyo tim me aranyi man ka ngat mo otimo moni nongo ngat moni kwanyo gin moni me nekone nyo dano kwanyo kwogi ma wawinyo case mo acel bene an abedo ka lubo show ni kadi bed kong obedo pe abedo ka lubone from the beginning till the end ma ka mo acel waci boda boda mo within Gulu kenyo kono ni gingolo fine i wiye ki i station ma mege ci oa ocito gang ocito ci dene woko pien onongo ni kero mege pe me culo fine me neno-ni. Ka inen cwiny in cwalo in ka timo gin kit man, go cim ilok ki lawote mutwero pien kobedo ni nongo ikwanyo kwo wa megi-o itimo gin ma nongo ca mukene ya ga macalo depression kono anxiety kono peko me wic nongo tye matek i kin piny bene but ka inongo ci cwiny in cwalo in ka timo gin macol calo kwanyo kwogi nyo timo gin mo ma nongo myero owan kom ngati mo ma nongo cwinyi tye ka cori niye. Tim ber ka ce ingeyo kwany cim igo bot ngat mo keken. Peny tam ki bote, lok kwede. Kadi wa an bene aromo miyo namba cima mere atyeko ma iromo goyo cim namba cim pa ladit-ti Ben ma tye ka ngwec piny eno ma iromo gone cim me penyo tam ki bote. Ento lokke ni ka an atye kono ka moni ki rem-mi go cim ipeny cente nia peko tye odiya ki rem-mi miya cente the first thing peny tam ka an bene amini tam ka aneno ni tam meno kadi ami cente moni nono gin bikonyo ka atye kwede bene akwanyo cente amini after miyo tam meno matin pien duru cente i kom gin ma nongo pe mene ca mukene inge ni feedback bedo pe pien ca mukene peko nongo tye i wic peko me wic two me wic nongo tye inge wan pe wamaro ka ce gilwongo wan ni watye ki two wic dano pe maro lok eni but we need to realize ni they are of different levels ka giwaco itye kwede pe lokke that's the end of life. Rom aroma kede wek ngati tye ki malaria rom aroma wek ngati tye ki two cado nyo tye ki two angwinya ic there's a steps ma i going through wek nongo oruto ocang wii so ka inen cwiny in nyo tam ma bino boti ni tam ma ineno tye pat ki kit ma in ikwo kwede. In moni ma tye i community ka ineno ngat moni ocako isolating themself out of the context bedo kene kene dok oger woko ca weng gak ki pala i pyere ca weng it's little bit odd ka ilworo lok kwede the first thing ma iromo timone ka iromo lok kwede lok kwede. Ka ilworo lok kwede, nong ngat mo olok kwede. Cat tam bot jo ma gin me tam iromo konyone. I gulu kenyo watye ki jo ma dealing with mental health gitye mapol. So nen ni inongo kare eni me kubbe ki dano eni weng. Nyo iromo goyo cim bot Lakwed TV, iromo goyo cim i tere pa luo. Pi man weko nongo olo to bene ca mukene you may not save ngat enoni keken but you save the community so pire tek so fifa fifi favor yeah iwaco ni happy easter jimmy akwano enoni but iya yom mada happy easter happy easter. Onongo atye ka declare mere ngo wek abedo pe pi cabit kulu adek mukato angec. Um, Sandra Angwec. Uh, mama itye ningo? Aneno ka en ocoyo ni ngo good morning. Good evening. An bene akwano morning evening ma cito angayo. Nongo ya kec dong tye ba ca aboro me dyewor myero acinen gi acama. En Easter kuman ka pe ecamo no. Easter bunny ngweco ki ryeko. So good evening. My Easter morning is to you all. Uh, happy Easter mon Monday. Happy Easter Monday. I think I think kecina kwano coc keken tye yelo wiya bene. Wek acak ki doco akwano mot ma cwinya opye. Good, good evening. Happy Easter Monday to you all. Thanks uh, for being strong. Welcome back. Apwoyo matek, apwoyo matek, apwoyo jola. Adugo madul, adugo mupong, adugo ma dong atye full gear dong man wangweco mere dong paka naka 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 wa kwene pe dong angeyo. Naka jo mogo waco ni paka naka naka wa naka bene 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 wa mubene ci pe anga anaka ki mubene kine lac gire. Ento gin ma wawaco ni just reflect back to on the show mubedo tye i tara pa luo kacel ki lakwed bene pi cabit adek mukato ni. Um, ma dok i loko mental health, angeyo waloko mental health uh, several time now. Ma wakelo wa daktari ma tiyo kany. Ka inen ce inen ni missing, cit i tara pa luo, co mere i YouTube tara pa luo keken. Ci icak neno ne cen, you'll find all those shows. Ci inen me title, two wic tye ni kunu, nyo mental health. Ma daktari ma tiyo i yo me lok me two wic bene, tam ma gin gumiyo, ngo me atima nongo giwaco weng kunu. Ka ce inen pe inongo kare me cito i YouTube nga gini i Facebook ni, iromo goyo cim me penyo ne ki bot jo mukene. Ka inen ngat ma tye acting out, being odd based on kite nongo naka in ingeyo ngat eni kwede, go cim ipeny tam bot ngat mo nyo cit ilok kwede. Be a friend in need. Oh, friend in need, kodi friend indeed mono. Mane ma mane, ameno poko kene nga eko. But bed larem ma pire tek. Ka inen larem tye apokapoka ma me kwo tye, nene ci ilok kwede eko. Pe co mere cen ocit dong niya, ngat calo myero cen tidi cen odoko peko me omine omine omine. No, that's not may be the only solution. But lok kwede kong niang kom the real problem then help them me fixing that problem wek pe onya gin madwong. So, Angeyo ni ka ladit lakwed ladit Diben odwogo ka eni i ceng kene I think most of mar bedo ceng angwen ceng abic nongo wabidwogo ka eni ki ngo ma tye ma wayubo pi wun. Pe ki lok me kamera ca wabidwogo ka eni ma waneno kit ma omedde kwede pien onongo wel onongo tye ma ocito i 1.6 ma onongo wajogo tye ma tye-ni pe abiwaco pire but namba cim pa lakwed tye eno pudi iromo me goyo cim bote wek nongo inen ngo ma tye. An dong awaco ni ba jotwa jojokke malo wan wabimake i ceng adi? Ceng adek ki yub mo bibedo tye ka eni ki ki mego Rosalva eno ki panelists pa tar pa lwoko ducu nongo gitye kany ma guryeyo mabeco ci gin ma gibiwaco kit ma Easter okato kwede. Pi man dong ba an awaco wunu botwu ni jojokke malo Rwot acel ogwoko ducu wamake wunu lake. Kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci.